Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Jacob Hara, Minister of Transport and Public Works, all the cabinet ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and the Cabinet, and all government officials here present. Reverend Dr. Matilda Matabwa, Chairperson of the Roads Authority, board members, management and staff of the Roads Authority. Mr. Matthews Chikankeni, Chairperson of the Road Fund Administration, board members, management and staff of the Roads Fund Administration, management and staff of Standard Bank, Old Mutual, and CDH Investment, financiers of the roads, China Civil Engineering Company and Mota-Engil, the contractors of South Klaus Chilima Highway and Mzimba Street. David Consulting Engineers and L. Graham, the consultants of the project. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for the Center, and all regional members here present. All the traditional leaders here present, the Reverend Ruben Kachala, officiating clergy, and all the religious leaders here present. Alendo nonse oitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse maoni. Malemu SKC sanali munthu wamba. Ngakhale tikanakonda kuti akhale alibe ndi moyo lero kuti tizipitiriza kumuona komanso kuti apitirize kugwira ntchito yoyimira achinyamata pokhala vice president wa chinyamata, palibe angatsutse kuti mphindi yochepa yomwe anachita zinthu mdziko muno anaonetsa ukatswiri wochita zinthu mosiyana ndi anthu ena komanso mochititsa kaso. Zomwe titha kunena za malemu SKC zomwe zinali zonyadirika zinali zambiri, koma mundilole pano ndintchula chinthu chimodzi chokha chomwe mwakuona kwanga ndi chinthu choti tonse tiyenera kutengerapo phunziro lomwe lingatithandize pa moyo wathu, komanso phunziro lomwe lingatithandize kupititsa chitukuko cha dziko lathu patsogolo. Chinthu chomwe ndingakondwe tonse titawatsanzira malemu SKC ndi kusunga nthawi. Ineyo malemu SKC ndinagwira nawo ntchito, kukhala nawo ma meeting ambirimbiri komanso kuwatuma ntchito zosiyanasiyana, koma panalibe tsiku limodzi lomwe naona atachedwa kapena atachedwetsa zinthu. Ichichi nchinthu chosowa kuno ku Malawi, komanso nchinthu chodabwitsa mboma. Mchitidwe wochedwa ndi wochedwetsa zinthu udatilowa m'magazi kuno ku Malawi ndipo uli paliponse pakati pathu. Pa khomo la shopu mnalemba nokha kuti mumatsegula 8 koloko, koma 5 past 8 udzapeza sanatsekule. Kuchedwa. Tiketi ya ndege mdalemba nokha kuti ndege izinyamuka 2 p.m., koma kupeza 2:30 sinanyamuke. Chedwa. Potenga katundu kapena pogwira ntchito, munavomera nokha kuti mudzamulipira munthuyo wokugwira ni ntchitoyo pa 30 la mwezi uno, koma mpaka miyezi 4 lodutsa munthu simnamlipire. Iye azichita kupembedzera ngati kuti ndalamayo ni yopemphetsa. Koma inuyo mkamagona bwinobwino kwanuko, mukudziwa kuti munthuyo ngati simunamulipire pa tsiku lomwe mdagwirizanalo, ndiye kuti iweyo ndiwe munthu wakuba. Kuchedwa. Pomfunsira ntchito mnavomera nokha kuti muzidzayamba kaya 7 koloko ntchitoyo, koma daily 7 kolokoyo mmakhala msanafike. Kuchedwa. Nikuti matenda ochedwa ali paliponse mdziko muno, ndipo wina pano sanganene kuti komwe amakhalako matenda amenewa kulibe. Anthu amboma ali nawo, anthu amabizinesi ali nawo, anthu ogwira ntchito ali nawo, koma mabwana awonso ali nawo. Makolo ndiye nanji nanji. Amenewo ndiwo maprofesa ophunzitsana awo uchedwa, chifukwa nawo amakuonani kamachedwa kulikonse, nkutchali chikomwe, popanda tsiku limodzi lofika service isanayambe. Koma pano ndikuti tunzochititsa kaso komanso zonyaditsa kuti malemu SKC matenda amenewa adalibiretu. Ndipo not only that, malemu SKC amadana nazo kuti wina wochita zinthu mochedwa amuyandikire. Nthawi ina yake tidali ku cabinet retreat, ndiye nduna zina zinafika mochedwa by a few minutes, koma poyamba meeting malemu SKC anayamba ni kunena kuti, quote, "Your Excellency, ndimati ndipepese kuti takuchedwetserani nthawi yoyamba meeting ino chifukwa cha anthu ena omwe anafika mochedwa pano," end of quote. Kumapepesa m'malo mwa anthu ena wochedwa. Ameneyo ndi adali SKC. Ndipo tonse komwe timakhalako titangotengera chitsanzo chosunga nthawi chimenechi, nukuzani dziko lino silingakhale chimodzimodzi. Koma musayese kutitu nzophweka kuchikwanitsa chimenechi, chifukwa nzovuta zedi. Mpanga bwanji zinthu mu nthawi yake ngati moyo wanu wonse mudazolowera kuchedwa? Zovuta. Mupanga bwanji zinthu mu nthawi yake ngati ena amene mukugwira nawo ntchito akupanga mbali yawo mochedwa? Zovuta. Mupanga bwanji zinthu mu nthawi yake ngati munthu wogwira ntchito mochedwa mmangomuyang'ana osamkuchukumitsa kapenanso kumdzudzula kumene? Zovuta. Mpanga bwanji zinthu mu nthawi yake ngati simmanena kanthu kwa munthu amene munagwirizana naye kuti mukumane naye wafika mochedwa, umuuza kuti sinifuna, usadzayambirenso? Zovuta. Kukhala munthu wosunga nthawi nchintchito mdziko lonse ngati anthu amaona kuti kuchedwako si vuto. Olo Msewu unowu omwe tikukutsekulira lero naupatsa dzina la Chilima Highway mu Juni, komatu mpaka lero kuti palembedwe zikwangwani zosonyeza kuti nausintha dzinalo aite. Purezidenti kuchita kukokana ni anthu chifukwa cha khalidwe lozolowera kuti kuchita zinthu mochedwa ndi mmene tidazolowera, pokhapokha wina achita ati kuchite kududuluza, kuvutuza anga muchati machita vigayo kale. Ndiye musayese kuti zochita zinthu mu nthawi yake ngati malemu SKC nzophweka ayi. Nzofunika kulolera kuti anthu azili ndiwe wovuta, chifukwa kupanda kutero makosana tizingokhalira kulira kuti zinthu sizikuyenda mdziko muno. Tere vana ngati awa aphunziriretu. Ine ndiye ndimakumbukira zaka za nkhaninkhani zapitapo, aliyense asanafike pa sukulu ndali woyamba ndine ku primary nukambako. Ndimachitupeza wena alukolopa mkalasi kuti apita ku nyumba chifukwa adali pa staff, apita ku nyumba akasambe ndena adzabwere ku sukulu, koma ine ndimapeza amanipeza ntafika kale, koma udzakolopa mkalasi. Ndiye ndiyandzutsa mbadwa wina wochita zinthu mochangamuka. Ndipo wina pa September 16 ipa wina asalodzedwe. Tudzapereka voti yawo kwa anthu oti kufika pamalo mu nthawi yake sazikwanitsa. Mtsogoleri wa dziko asamakhale wayambitsa kupanga zinthu kapena kufika pamalo mochedwa. Zipani zina anthu zakanika kuyika makandidate ma constituency kamba popanga zinthu mochedwa. Enanso akanika kulembetsa mamonitala lawo mu nthawi yake yoyenerera kamba kopanga zinthu mochedwa. Ena anakanika kutulutsa ma manifesto awo asanakapereke mapepala aku nomination ku MEC kuti Amalawi adziwe popereka mapepala awo kuti kodi president ukufunawo ukufunira mfundo zanji, koma ukanika chifukwa chochita zinthu mochedwa. Ndi anthu otero wina nkumati ayendetse dziko lonse simalodza amene. Tiye titengere phunziro lathu ndithu kwa malemu SKC, mchifukwa msewu umenewu ndawupatsa dzina lake limeneli, chifukwa uwu ndi msewu waukulu Malawi yonse, komanso chifukwa ndi msewu woyenda mwachangu osati mochedwachedwa ndi mwachidodo. Uwu ni msewu woyendera fast ngati malemu SKC. Ndiye mukamayendamo muziganizira mezi. Tere mzimu wa malemu SKC upirire kusa mu mtendere. Ndiye taphatikiza kuti msewu umenewu ndi msewu wa Mzimbawu, ngasiti maona kuti ukangotakasuka kenako nukathina naso timasule zonsezi. Ngakhale M1 timasulanso akafike mpaka na ku 6 miles uko. Ukuso nkumasulo choka pa Kanengo paja mpaka nukafika ku airport, kulumikizane ndi M1 umene tikukonza. So zimenezo zili kale pa ndondomeko, koma lero ni mawu amewa I now declare the Saulos Klaus Chilima Highway officially opened. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri amayi, tathokoza, zikomo kwambiri. Pamenepa ndi pamapeto pa programu imene inakonzedwa kuti mtsogoleri wa dziko adzakhala pano kudzatsegulira msewu imeneyi, Saulos Klaus Chilima Highway komanso Mzimba Street. Tiyeni tsopano kuti tiyimebe kuti tiyimbe nyimbo ya mtundu wathu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.